Syniad gwych, ynde. Rwan ta ddoe, mi o'na nifer o staff Ysbyty Gwynedd yn reidio beics o Fangor i'r brifddinas ac yn cael toriad bach heddiannol iawn yn y canolbarth cyn parhau efo'r daith i Gaerdydd. Maen nhw'n codi arian at Tŷ Gobaith ac mi aethon ni draw i'r ysbyty i'w gweld nhw'n cychwyn. Hwn di'r ail waith i ni godi pres, wan llynydd wrth ni godi pres i Macmillan, wrth ni daith y Three Peaks Wyddfa i'r Alban, gorffan y Benefis. Da ni gyd yn aelodau clwbiau lleol, clwb egni, clwb rasio hwnna, da ni reit ffit. Y rwt heddiw yma, da ni'n mynd o Ysbyty Gwynedd yma am Gonwy. Da ni'n stopio yn Tŷ Gobaith a wedyn lawr wedyn i Betws, stop bach yn Betws a wedyn lawr A5 a wedyn drosodd i Bala a lawr i Dinas Mawddwy. Da ni'n meddwl da ni'n mynd fyny dros bwlch y groes o gan i weld sydd eith pethau efo tywydd a bob dim erbyn hynna. Dwi'n weddol ffit gobeithio. Mi gyfynnon ni ran yn y ffondw Conwy wythnos diwethaf yn 70 milltir. So mae hynny'n di helpu. Da ni'n trio torri'r swrna fyny o gwmpas rhyw 70 milltir heddiw a mae'n 90 o fori a wedyn jyst o dan 100 dydd Iau. Dwi'n gobeithio wneith y coesa gadw ni fynd. Weithio i'r ambulans dwi, mae yna paramedics yma efo ni, so os ni yn cael chydig o anffawt fydda ni nôl ew, i ddweud gwir de. Mae yna minibus yma tu nôl ni fel support, so illa yna chydig o bethau gario chydig o stwff a diodydd a pethau, so fydda ni'n bad de. Dwi wedi setio fyny tudalen ar Facebook a defnyddio Twitter Just Giving. A mae'r nod ydi trio cael, so ni'n gyd cael 100 mae hynny dros 1,000 o bunna, os gobeithio mwy, ond y nod, yr isawswm di 100, so dwi'n gobeithio allai godi hynny, a sydd bob un o'r criw yn gallu gwneud rhywun peth, na ni wedi hel dipyn. Pob lwc iddyn nhw i gyd, a chofiwch os hoffech chi noddi'r criw, ewch ar wefan Just Giving